sekali ya teman-teman ya. Ini banyak ikan ya teman-teman. Banyak berserakan daun pisang di sini teman-teman. Wah, banyak sekali ya teman-teman ya. Wah, lihat ya teman-teman. Tumbang pohon pisangnya teman-teman. Wah, saya menemukan ember teman-teman. Wah, warna hitam teman-teman. Ada pisang teman-teman. Masih muda teman-teman pisangnya. Wah, pisangnya pada tumbang teman-teman. Wah, ada apa itu teman-teman? Ayo kita lihat teman-teman. Wah, ini ada eskavator. Wah, dan bus tayo ini teman-teman. Ada besar juga teman-teman. Wah, bus tayonya. Wah, itu bus tayo ada 4 teman-teman. Pendam lumpur bus tayo teman-teman. Oh no. Ayo kita selamatkan teman-teman. Wah, ini ada eskavator teman-teman. Kita taruh ember teman-teman ya. Ini ada doser teman-teman. Wah, kita cuci dulu teman-teman. Wah, pendam lumpur teman-teman. Wah, ini ada bus tayo warna biru teman-teman. Wah, kita cuci dulu teman-teman ya. Wah, bersih teman-teman. Kita kumpulkan teman-teman. Wah, 3 lagi teman-teman. Wah, bus tayonya terpendam lumpur. Bersih teman-teman ya. Ini warna merah teman-teman. Wah, sudah bersih teman-teman. Nah, sambil kita selamatkan, sambil kita cuci dan bersih teman-teman. Wah, ini ada lagi ketinggalan. Wah, cuci lagi teman-teman. Wah, sudah bersih teman-teman. Wah, lihat. Mereka sudah pada bersih teman-teman. Yang tadi kecebur di empang dan mobil tayo ini terpendam lumpur teman-teman ya. Wah, banyak ya teman-teman ya. Sampai jumpa lagi teman-teman. Bye bye.